La niebla se arremolinaba como un velo fantasmal alrededor de las ruinas de Eldoria, un antiguo bastión olvidado en las profundidades del bosque de las sombras eternas. Este territorio, enclavado entre montañas nevadas que custodiaban secretos ancestrales, era el corazón del reino de Luparia, donde las manadas de lobos guardianes regían con puño de hierro bajo la ley de la sangre y la luna. Las torres derruidas, medio enterradas en la escarcha perpetua, susurraban ecos de batallas pasadas, cuando los alfas habían forjado alianzas con la oscuridad para proteger sus linajes. El viento aullaba a través de los cañones helados, llevando consigo el aroma salado de la nieve y el distante rugido de bestias que no eran del todo lobos. Elara se acurrucó contra el muro agrietado, su capa raída empapada por la bruma que se filtraba como lágrimas congeladas. Sus ojos, de un gris tormentoso que reflejaba las nubes bajas, escudriñaban la penumbra. Hacía 3 lunas que había huido de su manada, la de los colmillos plateados, en las llanuras del sur. Renegada la llamaban ahora, una omega sin marca, sin lazo que la atara a un alfa dominante. Su piel, pálida y marcada por cicatrices finas como hilos de plata, heridas de garras que recordaban la traición de su propia sangre, temblaba no de frío, sino de la rabia que ardía en su pecho. Ningún hombre la había doblegado, ningún alfa la había hecho sentir más que desprecio. «Soy libre», se repetía en las noches solitarias, aunque la libertad en Luparia era un lujo que solo los fuertes o los muertos poseían. El bosque parecía contener la respiración esa noche. La luna, un disco plateado y cruel, se alzaba sobre las cumbres, bañando el paisaje en un resplandor etéreo que hacía que las sombras danzaran como espíritus inquietos. Elara se levantó, sus botas crujiendo sobre la nieve compacta, y ajustó el arco improvisado que llevaba a la espalda. Había oído rumores en las aldeas fronterizas. El rey Alfa Thorn, soberano de todo Luparia, patrullaba estas tierras malditas en busca de disidentes. Thorn, el legendario guardián de las montañas, cuyo rugido podía partir rocas y cuyo toque, decían las susurrantes, encendía fuegos en la sangre de las omegas. Pero Elara no temía a los reyes. Había visto cómo su padre, un beta ambicioso, había vendido su lealtad por un puesto en la corte, abandonándola a la furia de la manada. «Ningún hombre me hará estremecer», murmuró para sí, su voz un hilo de acero en la quietud. Un crujido lejano la alertó. Sus sentidos, agudizados por la vida nómada, captaron el olor, almizcle salvaje, mezclado con el aroma terroso de la tierra removida. Lobos. No bestias errantes, sino una jauría organizada. Elara se fundió con las sombras de una torre caída, su corazón latiendo con un ritmo constante, no de miedo, sino de desafío. Emergieron de la niebla como espectros, guerreros altos y fornidos, sus pieles cubiertas de pieles de lobo gris, ojos brillando con el fulgor ambarino de la transformación parcial. Al frente, montado en un corcel negro como la medianoche, iba él, Thorn. El rey Alfa era una visión de poder primordial. Su cabello oscuro caía en ondas salvajes hasta sus hombros anchos, enmarcando un rostro esculpido por la guerra. Mandíbula firme, cicatrices que surcaban su mejilla izquierda como mapas de batallas ganadas. Sus ojos, de un verde profundo como los bosques en tormenta, escaneaban el terreno con una intensidad que hacía que el aire se cargara de electricidad. Vestía una armadura ligera de cuero reforzado con placas de plata lunar, y en su cintura colgaba una espada curva cuya empuñadura parecía latir con vida propia. Thorn no era solo un rey, era la encarnación de la ley de Luparia, el alfa supremo cuya sangre antigua lo unía a las antiguas deidades lobunas. Su presencia hacía que la nieve pareciera más fría, el viento más cortante. «Buscad en las ruinas», ordenó su voz grave y resonante, como el trueno que precede a la tormenta. «Hay una renegada aquí, su aroma impregna el aire». Elara contuvo el aliento. Su aroma, sutil, como jazmín silvestre mezclado con el humo de hogueras olvidadas. Los guerreros se dispersaron, sus pasos silenciosos sobre la nieve. Ella retrocedió, pero un guardia la olió antes de que pudiera huir.
Un gruñido bajo escapó de su garganta mientras saltaba sobre una roca, arco en mano. Pero Thorn alzó una mano, deteniendo a su manada. «Déjenla», dijo, desmontando con una gracia felina que desmentía su tamaño imponente. Sus botas pisaron la nieve con autoridad, y se acercó a ella como un depredador que no necesita apresurarse. El ara apuntó su flecha, pero sus manos traicionaron un leve temblor. «No de miedo», se dijo, «de ira». «¿Quién eres tú para irrumpir en mi refugio?», espetó ella, su voz firme a pesar del pulso acelerado en su cuello. Thorn se detuvo a unos pasos, su mirada clavándose en la de ella como garras invisibles. El aire entre ellos se espesó, cargado de una tensión que hacía que la piel de Elara hormigueara. Olía a él ahora, fuerza pura, deseo reprimido, el eco de lunas llenas pasadas. «Soy Thorn, rey alfa de Luparia», respondió, su tono suave pero inexorable, como el avance de una marea. «Y tú, renegada, has cruzado las fronteras de mi reino. Tu manada te ha desterrado, pero yo decido el destino de los perdidos». Elara soltó una risa amarga, bajando el arco ligeramente. Sus ojos se encontraron con los de él, y por un instante el mundo se redujo a ese pulso compartido, a la calidez que emanaba de su cuerpo en contraste con el frío eterno. «Ningún hombre jamás me hizo estremecer», dijo ella, su voz un desafío velado, las palabras saliendo como un secreto largamente guardado. Thorn se inclinó hacia ella, su aliento cálido rozando su oreja, enviando un escalofrío inesperado por su espina dorsal. El bosque pareció contener el aliento, las sombras alargándose como testigos mudos. «Déjame enseñarte lo que significa temblar, Elara», susurró, su voz un ronroneo que prometía tanto peligro como anhelo. El corazón de ella latió con fuerza, traicionándola por primera vez. En las ruinas de Eldoria, bajo la mirada implacable de la luna, el destino de una renegada y un rey comenzaba a entrelazarse en hilos de deseo prohibido y sangre ancestral. La niebla se espesaba alrededor de las ruinas de Eldoria, envolviendo las torres derruidas en un manto gris que amortiguaba los sonidos del bosque. El viento aullaba entre las grietas de la piedra, llevando ecos de lobos lejanos que respondían al llamado de la luna. Elara sintió el calor del aliento de Thorn en su oreja como una marca invisible, un fuego que se extendía por su piel pese al frío que calaba hasta los huesos. Sus palabras, ese susurro ronco y cargado de promesas oscuras, la habían dejado paralizada, no por miedo, sino por una traición de su propio cuerpo. El pulso en su garganta latía con fuerza, traicionando el desafío que acababa de lanzar. Thorn se enderezó lentamente, sus ojos verdes perforándola como si pudiera leer cada secreto oculto en las sombras de su alma. No sonrió, su rostro era una máscara de control absoluto, pero en las profundidades de su mirada brillaba algo primitivo, un hambre que hacía que el aire entre ellos vibrara. «No soy cualquier hombre, Elara», dijo, su voz grave reverberando en el pecho de ella como un trueno lejano. «Soy el alfa que rige estas tierras. Y tú llevas el aroma de la rebelión en tu sangre. Ven conmigo. No hay lugar para renegados en Luparia sin mi permiso». Elara retrocedió un paso, su arco aún en la mano, aunque ahora parecía un juguete inútil contra la presencia imponente de él. Los guerreros de su jauría se habían acercado en silencio, formando un semicírculo que bloqueaba cualquier ruta de escape. Sus ojos ambarinos la observaban con una mezcla de curiosidad y desdén. Para ellos, ella era una omega sin manada, una mancha en el orden sagrado de la luna. Pero Thorn alzó una mano y ellos se detuvieron, obedeciendo sin cuestionar. Era su rey, el descendiente de la línea de los lobos eternos, cuya sangre se decía que estaba tejida con las vetas de plata de las montañas. «No iré a ninguna parte contigo», replicó ella, su voz un filo de acero templado en el fuego de años de traiciones. Recordó las noches en su manada, cuando su padre la había entregado a los betas rivales por una alianza fallida, dejando que las garras rasgaran su piel como recordatorio de su debilidad. «Eres nada sin un alfa», le habían dicho, pero ella había huido, sobreviviendo en las fronteras heladas, cazando sola bajo las lunas menguantes. Ningún hombre la había tocado de verdad.
Solo la habían usado, dejando cicatrices que ardían más que el frío. Tú y tu reino de lobos domesticados no me doblegaréis. Thorn ladeó la cabeza, estudiándola con una intensidad que la hizo sentir expuesta, como si su capa raída no fuera más que una ilusión. Dio un paso adelante, acortando la distancia hasta que el calor de su cuerpo la envolvió, contrastando con la escarcha que cubría las ruinas. Olía a pino salvaje y a la tierra removida después de una tormenta, un aroma que despertaba algo dormido en lo profundo de su ser, un instinto omega que ella había enterrado bajo capas de rabia. «Te equivocas, renegada», murmuró, su mano alzándose para rozar apenas el borde de su capucha, un toque fantasma que envió chispas por su brazo. Luparia no es un reino de cadenas, es un lazo de sangre y luna. Tu manada te rechazó porque temían tu fuego. Yo lo reconozco. El ara apartó la mirada, el corazón martilleando en su pecho. No podía permitirse sentir eso, esa calidez traicionera que se extendía desde su vientre como un río de lava. «Mentiras de un rey que caza presas fáciles», escupió, pero su voz flaqueó al final, traicionada por el temblor en sus labios. Los guerreros murmuraron entre sí, un gruñido bajo que recorrió la jauría como un eco. Uno de ellos, un beta corpulento con una cicatriz cruzando su frente, avanzó un paso. «Mi señor, esta omega es una amenaza. Los colmillos plateados la desterraron por traición. Dejémosla a la nieve». Thorn giró la cabeza hacia su guerrero, y el aire se cargó de una tensión palpable. Sus ojos destellaron con un fulgor dorado, el preludio de la transformación, y el beta retrocedió, inclinando la cabeza en sumisión. «Nadie toca lo que es mío para juzgar», gruñó el rey, su voz un rugido contenido que hizo vibrar la nieve bajo sus pies. Luego, volviéndose hacia el ara, extendió la mano, palma arriba, en un gesto que no era orden, sino invitación. «Monta conmigo. Las ruinas no te protegerán de la tormenta que viene. Y créeme, hay cosas peores que yo en estos bosques». Ella dudó, el arco cayendo a su lado, como si el peso de su voluntad se hubiera evaporado. La luna se alzaba más alta ahora, su luz plateada filtrándose a través de la niebla y tiñendo la nieve de un brillo espectral. En las profundidades del bosque de las sombras eternas, los espíritus ancestrales susurraban en las grietas de las rocas, recordando antiguas profecías sobre uniones prohibidas que podían romper o forjar reinos. El ara sabía que huir significaba la muerte lenta en el frío, quedarse, un destino incierto en las garras de un alfa que ya había despertado algo en ella. Con un suspiro que era mitad rendición, mitad desafío, tomó su mano. La piel de Thorn era áspera, marcada por batallas, pero su agarre era firme y cálido, enviando un pulso de energía a través de su cuerpo que la hizo jadear en silencio. La ayudó a montar en su corcel negro, su cuerpo presionándose contra el de ella desde atrás, mientras el animal se ponía en marcha. El calor de su pecho contra su espalda era una tortura exquisita. Cada movimiento del caballo un roce que avivaba el fuego en su sangre. Thorn no habló durante el trayecto. En cambio, su aliento rozaba su cuello, y su mano descansaba en su cintura, un ancla posesiva que la hacía consciente de cada latido compartido. Cabalgaron hacia las montañas nevadas, donde las fortificaciones olvidadas de Luparia se erguían como guardianes silenciosos, envueltas en una bruma azulada que ocultaba secretos de linajes antiguos. Al llegar al campamento real, un claro fortificado entre pinos centenarios, las antorchas parpadeaban como ojos de lobos en la noche. Las tiendas de cuero y pieles se alzaban en un círculo perfecto, custodiadas por centinelas cuya transformación parcial los hacía parecer bestias mitológicas. Thorn desmontó primero, alzándola con facilidad como si no pesara más que una hoja de nieve. Sus ojos se encontraron de nuevo, y en ese instante, el mundo se redujo a la promesa no dicha entre ellos. «Esta noche, bajo la luna, hablaremos de tu pasado», dijo él, su voz un susurro que prometía más que palabras. «Y quizás te muestre por qué los alfas como yo
no se conformamos con su misión. Elara sintió un escalofrío recorrerla, no de frío, sino de un anhelo que negaba con cada fibra de su ser. En el corazón de Luparia, donde la sangre y el deseo se entrelazaban como raíces en la tierra helada, la renegada comenzaba a cuestionar si su libertad era solo una ilusión, y si el rey Alfa era la tormenta que finalmente la haría temblar. La jauría los observaba, el aire cargado de expectación, mientras la luna testificaba el inicio de un lazo que podía salvarlos o destruirlos a ambos. El campamento real se extendía como una fortaleza viva en el corazón de las montañas nevadas, donde los pinos centenarios se erguían como centinelas eternos, sus ramas cargadas de escarcha que caía en susurros al menor roce del viento. La bruma azulada se arremolinaba alrededor de las tiendas de cuero grueso, teñidas de un gris profundo que imitaba el pelaje de los lobos guardianes. Las antorchas crepitaban con llamas anaranjadas, proyectando sombras danzantes sobre las pieles extendidas en el suelo, y el aroma a humo de leña se mezclaba con el almizcle de la jauría, un recordatorio constante de la jerarquía que regía Luparia: alfas al mando, betas en vigilancia y omegas en la periferia, siempre al borde de la sumisión. Elara se apartó de Thorn con un movimiento brusco, rompiendo el contacto de su mano como si quemara. Sus botas, hundiéndose en la nieve compacta, avanzó hacia el fuego central, donde un grupo de guerreros se congregaba, sus ojos ambarinos fijos en ella, con una mezcla de recelo y curiosidad primitiva. El calor de las llamas lamía su piel pálida, pero no lograba disipar el frío que se había instalado en su pecho, un nudo de ira y algo más insidioso, un anhelo que se retorcía como una serpiente en su vientre. «No soy presa», se repetía, aunque el eco de las palabras de Thorn resonaba en su mente, avivando un fuego que no podía ignorar. Thorn la siguió con pasos medidos, su presencia una sombra imponente que hacía que los guerreros se apartaran instintivamente. Ordenó con un gesto breve que trajeran comida y vino de bayas silvestres, y pronto una mesa improvisada de troncos se llenó de carnes asadas y panes calientes. Un lujo en estas tierras heladas donde el hambre era un enemigo tan letal como las bestias errantes. Se sentó frente a ella, sus rodillas casi rozando las de Elara bajo la mesa, y el aire entre ellos se cargó de una electricidad palpable, como el preludio de una tormenta en los cañones. «Come», dijo él, su voz un mandato suave que no admitía réplica, mientras empujaba un plato hacia ella. «No te serviré si te desmoronas por debilidad». Elara lo miró con ojos entrecerrados, el gris tormentoso de su mirada, chocando contra el verde profundo de la de él. Tomó un trozo de carne, masticando con deliberada lentitud, saboreando el desafío en cada bocado. Los guerreros murmuraban a lo lejos, sus voces un zumbido bajo que narraba leyendas de renegados devorados por la nieve, pero Thorn los ignoró, su atención fija en ella como si el resto del mundo se hubiera desvanecido. «Háblame de tu manada», instó, inclinándose ligeramente hacia adelante, su aroma envolviéndola de nuevo. Tierra húmeda, pino y un matiz salvaje que hacía que su pulso se acelerara. Los colmillos plateados no desechan a una omega sin razón. «¿Qué traición cometiste?» Ella soltó una risa seca, amarga como el viento del norte. Apoyó los codos en la mesa, acercándose a él en un gesto de desafío que acortó la distancia entre sus rostros. Sus cicatrices brillaban bajo la luz del fuego, hilos plateados que contaban una historia de dolor que no estaba dispuesta a compartir tan fácilmente. «Traición», repitió, su voz un susurro cargado de veneno. «Mi padre, un beta con ambiciones de alfa, me vendió a los rivales para sellar una alianza. Me marcaron como desecho, me dejaron sangrando en las llanuras bajo la luna menguante. Sobreviví porque no me doblegué. ¿Y tú? ¿Qué hace que un rey como tú case a una renegada en lugar de conquistar fronteras?» Thorn no se inmutó. En cambio, su mano se alzó para rozar el borde de su manga, un toque fugaz que envió un escalofrío por su brazo. Sus ojos se oscurecieron, reflejando las llamas como brasas vivas. «Luparia sangra por dentro», confesó.
su voz bajando a un ronroneo íntimo que solo ella podía oír. Traidores en las sombras, alfas menores que cuestionan mi sangre antigua. Tú. Tu aroma llegó hasta mí en los vientos del sur. No eres solo una renegada. Llevas el fuego de los lobos eternos en tus venas, aunque lo niegues. Lo sentí en las ruinas, cuando tu desafío me miró a los ojos. Elara sintió un calor traicionero subir por su cuello, traicionándola ante la intensidad de su mirada. Se levantó de golpe, derribando el plato con un estrépito que hizo que los guerreros se tensaran, garras medio extendidas en alerta. Caminó hacia el borde del campamento, donde la nieve se perdía en la oscuridad de los pinos, el viento azotando su capa como alas rotas. Thorn la siguió, su paso silencioso pero inexorable, deteniéndose a su espalda. El frío mordía su piel, pero el calor de su cuerpo cercano era una promesa prohibida, un imán que la atraía pese a su voluntad de hierro. «No soy tuya para reclamar», dijo ella, girándose para enfrentarlo, su aliento formando nubes en el aire gélido. «Ningún alfa me ha hecho sentir más que desprecio. Tú no serás diferente». Thorn se acercó más, su mano alzándose para capturar su barbilla con gentileza firme, obligándola a mirarlo. Sus pulgares rozaron sus labios, un toque que era seducción y dominio entrelazados, enviando ondas de calor por su espina dorsal. El bosque pareció callar, los espíritus ancestrales conteniendo el aliento en las grietas de las rocas. «Mírame, Elara», murmuró su aliento cálido contra su piel. «Sientes el lazo, ¿verdad? La luna lo sabe. Tu sangre llama a la mía, como en las profecías de Eldoria. No es sumisión lo que ofrezco, es poder compartido, un fuego que nos consumirá a ambos si lo negamos». Ella jadeó, un sonido involuntario que escapó de sus labios, su cuerpo traicionándola al inclinarse hacia él. El deseo se arremolinaba en su interior, un torbellino de rabia y anhelo que hacía que sus rodillas flaquearan. Sus manos se alzaron para empujarlo, pero en cambio se aferraron a su armadura, sintiendo el latido fuerte de su corazón bajo el cuero. «Si me tocas te arrepentirás», susurró, pero su voz era un hilo tembloroso, cargado de una vulnerabilidad que odiaba. Thorn se inclinó más, sus labios rozando apenas su oreja, su voz un gruñido bajo que vibró en su pecho. «Déjame mostrarte, renegada. Esta noche, bajo las estrellas heladas, te haré estremecer como ningún hombre antes. No por fuerza, sino porque nuestro destino está escrito en la sangre y la luna». El beso que siguió fue un incendio, sus labios capturando los de ella con una urgencia contenida, su lengua explorando con una maestría que la dejó sin aliento. Elara se resistió al principio, sus uñas clavándose en sus hombros, pero el lazo se tensó, un hilo invisible que la ataba a él, avivando el fuego en su sangre. El mundo se desdibujó, la nieve, los pinos, la jauría, hasta que solo quedaron ellos, envueltos en un abrazo que era batalla y rendición. Cuando se separaron, jadeantes, sus ojos se encontraron en la penumbra, prometiendo tormentas por venir. Pero en las sombras del campamento, un par de ojos amarillos observaba, un beta leal a facciones rivales, susurrando traiciones al viento. El lazo entre rey y renegada acababa de forjarse, pero el peligro acechaba, listo para rasgarlo en jirones de sangre y deseo traicionado. La luna, testigo implacable, se alzaba más alta, tejiendo su hechizo sobre Luparia. La nieve caía en copos perezosos sobre el campamento, amortiguando los murmullos de la jauría como un sudario blanco. El beso de Thorn aún ardía en los labios de Elara, un eco de fuego que se extendía por su cuerpo como veneno dulce, haciendo que cada respiración se sintiera pesada y cargada de promesas rotas. Se apartó de él con un empujón tembloroso, sus uñas dejando surcos leves en la armadura de cuero, pero sus ojos, esos ojos grises como nubes de tormenta, traicionaban la lucha interna, rabia contra anhelo, libertad contra el lazo invisible que la ataba a él. El viento aullaba entre los pinos, llevando el aroma salado de la escarcha y el distante lamento de lobos en las cumbres, como si el bosque mismo sintiera la tensión que vibraba en el aire. Thorn no la detuvo. En cambio,
Se quedó allí, inmóvil como una estatua tallada en obsidiana, su pecho subiendo y bajando, con un ritmo controlado que desmentía el pulso acelerado en su cuello. Sus ojos verdes, ahora oscurecidos por el deseo, la siguieron mientras ella retrocedía hacia la tienda que le habían asignado, una estructura modesta de pieles y ramas, erguida en el borde del claro, lejos del fuego central. No huyas de lo que sientes. «Clara», dijo, su voz un gruñido bajo que cortó la noche como una garra. «La luna no miente. Tu sangre responde a la mía, como en las antiguas runas de Eldoria». Ella se giró en la entrada de la tienda, la capa empapada pegándose a su piel pálida, delineando las curvas que había aprendido a ocultar bajo capas de desconfianza. Las cicatrices en su brazo izquierdo ardían bajo la tela, recordatorios de la traición que la había marcado más profundo que cualquier garra. «Lo que siento es asco por un rey que cree que un beso conquista a una renegada», replicó, pero su voz flaqueó, traicionada por el calor que aún latía en su vientre. Cruzó los brazos sobre el pecho, un escudo contra la vulnerabilidad que él despertaba, contra el modo en que su presencia hacía que el frío de las montañas pareciera un mero susurro. «Vete, Thorn, tu jauría ya me mira como a una intrusa. No necesito tu piedad». Él dio un paso adelante, la nieve crujiendo bajo sus botas, pero se detuvo al ver el destello de miedo en sus ojos, no por él, sino por lo que representaba, la pérdida de control que tanto había luchado por mantener. Thorn sabía de cadenas. Su propia corona era una, forjada en la sangre de ancestros que habían pactado con las sombras para unificar Luparia. Recordaba las noches en su fortaleza de Yellowmont, donde las paredes de piedra grabadas con runas lunares susurraban de profecías sobre una compañera que traería tanto salvación como ruina. El ara no era solo una omega. Su aroma, ese jazmín silvestre teñido de humo, había invocado visiones en sus sueños, visiones de un lazo que podía romper las facciones rivales o hundir el reino en la oscuridad. «No es piedad», murmuró, acercándose lo suficiente para que su calor la envolviera de nuevo, un contraste tortuoso con la bruma helada que se enredaba en sus cabellos oscuros. «Es reconocimiento. En Luparia, los lazos no se eligen, se forjan en el fuego de la luna. Tu manada te rechazó porque temían lo que eres, una llama que no se apaga. Yo lo necesito, para mí, para el reino». El ara sintió un nudo en la garganta, las palabras de él perforando las murallas que había erigido alrededor de su corazón. Se dejó caer en la piel extendida, dentro de la tienda, el fuego de una pequeña lámpara de aceite, proyectando sombras alargadas en las paredes de cuero. Thorn entró sin pedir permiso, su figura llenando el espacio como una tormenta contenida, y se arrodilló frente a ella, sus manos grandes posándose en sus rodillas, con una gentileza que contradecía su fuerza. El toque fue eléctrico, enviando ondas de calor por sus muslos, y ella apretó los dientes para no jadear. «Háblame de verdad», instó él, su voz suave como el roce de la seda, pero cargada de una urgencia que hacía que sus ojos brillaran. «¿Qué te hicieron para que huyeras tan lejos? ¿Qué cicatrices cargas que te hacen negar el lazo?» Las lágrimas picaron en sus ojos, no de debilidad, sino de la rabia acumulada como nieve en una avalancha. Recordó las llanuras del sur, donde la luna menguante había iluminado su huida. El padre vendiéndola como moneda de cambio, los betas rasgando su piel mientras reían, llamándola desecho sin marca. Había sobrevivido comiendo raíces en cuevas heladas, evadiendo patrullas, jurando que ningún alfa la tocaría de nuevo. Pero Thorn no era como ellos. Su toque no era posesión, sino una invitación a arder juntos. «Me vendieron», confesó finalmente, su voz un hilo roto. «Mi padre me entregó a los rivales por poder. Me dejaron por muerta, sangrando bajo la luna. Sobreviví sola, cazando en las sombras, porque la sumisión es muerte para alguien como yo. ¿Y tú? ¿Qué rey necesita a una renegada rota para su corona?» Thorn inclinó la cabeza, su mano subiendo por su brazo, trazando las cicatrices con los dedos, como si pudiera sanarlas con el tacto. El gesto fue íntimo, sensual, haciendo que su piel se erizara bajo la capa.
«No estás rota, Elara», susurró, su aliento cálido contra su cuello, enviando un escalofrío que la hizo arquearse involuntariamente. «Eres el fuego que Luparia necesita. Las facciones se alzan en el norte, alfas traidores susurran contra mi sangre. Sin una compañera verdadera, el lazo se debilita. Tú lo sientes, ¿verdad? Este tirón en la sangre, este hambre que no se apaga». Ella lo miró, sus ojos encontrándose en la penumbra de la tienda, y por primera vez no apartó la vista. El deseo se arremolinaba en su interior, un torbellino que hacía que su cuerpo respondiera al suyo. Pechos pesados, un pulso traicionero entre sus muslos. Se inclinó hacia adelante, sus labios rozando los de él en un beso tentativo, exploratorio, que se profundizó rápidamente en un baile de lenguas y gemidos ahogados. Las manos de Thorn se deslizaron bajo su capa, acariciando la curva de su cintura, su espalda, avivando el fuego hasta que el frío de la montaña se olvidó. Ella se aferró a él, sus uñas clavándose en su nuca, rindiéndose al lazo que la luna había tejido, al menos por esa noche. Pero fuera, en las sombras de los pinos, el beta traidor, Kael, un guerrero de ojos amarillos y lealtad dividida, observaba, su gruñido bajo perdido en el viento. Había enviado un cuervo al norte esa misma tarde, alertando a los alfas rivales de la debilidad del rey, una omega renegada que lo distraía. La nieve caía más densa ahora, cubriendo huellas que pronto llevarían a la traición. Dentro de la tienda, envueltos en pieles y pasión, Elara y Thorn ignoraban el peligro que se cernía, su unión forjándose en deseo prohibido mientras la luna ascendía, tejiendo hilos de destino que podían romperse en sangre. El amanecer se acercaba, gris y cruel, prometiendo pruebas que pondrían a prueba no solo su lazo, sino el frágil equilibrio de Luparia. Elara, acurrucada contra el pecho de Thorn, sintió por primera vez un atisbo de paz, pero en su corazón la renegada aún susurraba. La libertad tenía un precio, y el amor de un alfa podía ser la cadena más dulce y letal. La luz gris del amanecer se filtraba a través de las rendijas de la tienda, tiñendo las pieles de un velo plateado que hacía que el interior pareciera un santuario profanado. Elara se despertó con un sobresalto, su cuerpo entrelazado al de Thorn, el calor de su piel contra la suya, un recordatorio ardiente de la noche pasada. Sus músculos dolían con un dulce agotamiento, marcas frescas de uñas y dientes surcando su espalda, mientras el aroma de su unión, sudor, deseo y algo más primitivo, como la tierra después de la lluvia, impregnaba el aire. Se incorporó lentamente, la capa caída a un lado revelando su desnudez, y miró al rey alfa dormido a su lado. Su rostro, relajado en el sueño, perdía la máscara de hierro. Las cicatrices en su mejilla parecían menos feroces, y su pecho subía y bajaba con un ritmo constante que la hipnotizaba. Pero la paz era ilusoria. El viento del exterior aullaba con más fuerza, llevando ecos de gruñidos lejanos que no pertenecían a la jauría leal. Elara sintió un nudo en el estómago, un instinto omega que la alertaba de la traición acechando en las sombras. Se cubrió con la capa raída, sus dedos temblando al rozar las cicatrices antiguas en su brazo, ahora acompañadas de las nuevas huellas de Thorn. No heridas, sino reclamos. «Esto no cambia nada», se dijo, aunque su corazón latía con una traición propia, anhelando el peso de su cuerpo de nuevo sobre el suyo. La luna había descendido, pero su hechizo persistía. Un lazo que tiraba de su sangre como hilos invisibles. Thorn abrió los ojos de golpe, sus pupilas dilatándose al captar su aroma agitado. Se incorporó con la gracia de un depredador, su mano grande posándose en su muslo desnudo bajo la capa, un toque posesivo que envió chispas por su espina dorsal. «Elara», murmuró, su voz ronca por el sueño y la pasión residual, inclinándose para rozar sus labios con los suyos en un beso perezoso, exploratorio. «¿Qué te perturba?» La noche fue nuestra, el lazo se ha forjado. Ella apartó la mirada, el calor de su proximidad avivando el fuego en su vientre, pese a la frialdad que se instalaba en su pecho. No fue una forja, Thorn,
Fue un momento de debilidad, replicó, su voz un susurro afilado, aunque sus dedos traicioneros se enredaron en su cabello oscuro. Tu reino me ve como una intrusa, una omega sin valor. ¿Qué pasa cuando tu jauría se dé cuenta de que has yacido con una renegada? Las facciones que mencionas no perdonarán esa distracción. Él se tensó, su mano apretando su muslo con una gentileza firme que la hizo jadear. Sus ojos verdes se oscurecieron, reflejando la luz gris del amanecer como esmeraldas tormentosas. No eres distracción, Elara, eres el equilibrio que Luparia necesita. Mi sangre antigua reconoce la tuya. Las runas de Yellowmont lo profetizaron, una compañera de fuego rebelde que avivará la llama del trono. Pero sí, hay sombras. Kael, mi beta de confianza, ha estado inquieto. Sus ojos amarillos ocultan algo. Antes de que ella pudiera responder, un rugido desgarró el campamento. El cuero de la tienda se agitó violentamente cuando un guerrero irrumpió, su rostro pálido bajo la barba helada, garras medio extendidas en pánico. «Mi rey, traidores». Kael ha huido con un grupo de betas al norte, hacia las cumbres traidoras. Han enviado cuervos a los alfas rivales. Hablan de tu debilidad por la renegada. Las patrullas del este reportan movimiento. Lobos no leales acercándose por los cañones helados. Thorn se levantó de un salto, desnudo y formidable, su cuerpo marcado por las uñas de Elara como trofeos de batalla. Agarró su armadura de cuero del suelo, vistiéndose con movimientos precisos mientras el caos estallaba fuera. Gruñidos, el choque de espadas y el aullido de corceles en estampida. Elara se puso en pie, el corazón martilleando en su pecho, un torrente de emociones chocando, culpa por haberlo distraído, rabia por la traición que confirmaba sus miedos, y un anhelo feroz por proteger lo que habían compartido. «Es por mí», dijo, su voz quebrada, ajustando su capa con manos temblorosas. «Te han visto vulnerable. Debería irme, Thorn. No arruinaré tu reino». Él se giró hacia ella, abrochando la espada a su cintura con un chasquido metálico, y la atrajo contra su pecho en un abrazo brusco, su aliento cálido en su cabello. El latido de su corazón era un tambor de guerra contra su oreja, y por un instante el mundo exterior se desvaneció. «No te irás», gruñó, su mano enredándose en su nuca para inclinar su cabeza y capturar sus labios en un beso feroz, hambriento, que sabía a desesperación y promesas. «Eres mía ahora, Elara. El lazo nos une. Si caes, caigo yo. Lucha a mi lado. Muéstrales que la renegada es la fuerza que temen». Ella se resistió al principio, sus uñas clavándose en su pecho, pero el beso se profundizó, sus lenguas entrelazándose en un baile de fuego que avivó el deseo dormido. Cuando se separaron, jadeantes, sus ojos se encontraron en la penumbra, los de ella grises y tormentosos, los de él verdes y resueltos. El aire dentro de la tienda vibraba con la tensión, un preludio sensual a la batalla inminente. Elara sintió el tirón en su sangre, el lazo respondiendo a su llamado, infundiéndole una coraje que no sabía que poseía. «Si lucho no será por ti», mintió, su voz un ronroneo desafiante, aunque su cuerpo se presionaba contra el suyo, traicionando el anhelo. «Será por mí, por no ser vendida de nuevo». Thorn sonrió por primera vez, una curva lobuna en sus labios que la hizo estremecer. «Entonces luchemos juntos, mi fuego». Salió de la tienda, arrastrándola consigo, y el campamento se reveló en su caos. Guerreros transformándose parcialmente, pelajes grises erizándose bajo la nieve que caía más densa, antorchas apagadas por el viento. Los corceles relinchaban, y en el horizonte, siluetas oscuras emergían de la bruma de los cañones, ojos amarillos brillando como estrellas malignas. Elara montó detrás de Thorn en su corcel negro, sus brazos rodeando su cintura, el calor de su espalda contra su pecho, un ancla en la tormenta. Galoparon hacia el frente, el viento azotando sus rostros, llevando el aroma metálico de la sangre por venir. En las profundidades de su mente, Elara oyó los susurros ancestrales de Eldoria. Uniones forjadas en batalla perduraban,
pero la traición cortaba más profundo que cualquier garra. El lazo entre ellos se tensaba, un hilo de deseo y lealtad que podía salvar Luparia o arrastrarla al abismo. Kael esperaba en las cumbres, su traición un veneno que se extendía como la niebla, pero por primera vez, Elara no huía. En el corazón helado de las montañas, la renegada y el rey Alfa cabalgaban hacia el destino, sus cuerpos y almas entrelazados en una danza de pasión y peligro que la luna aún observaba, implacable. La nieve azotaba los cañones helados como garras blancas, envolviendo a la jauría de Thorn en un torbellino que hacía que cada aliento se convirtiera en vapor gélido. Los corceles galopaban con furia, sus cascos hundiéndose en la escarcha compacta, mientras los guerreros aullaban su lealtad al rey Alfa, pelajes grises erizándose en transformaciones parciales que los convertían en bestias de colmillos relucientes. Elara se aferraba a la cintura de Thorn, su cuerpo presionado contra el de él, el calor de su espalda filtrándose a través de la armadura como un faro en la tormenta. Cada galope era un roce tortuoso, un recordatorio de la noche pasada, sus gemidos ahogados en la tienda, el modo en que sus uñas habían trazado mapas de deseo en su piel. Pero ahora el anhelo se entretejía con el miedo, un pulso compartido que latía en sincronía con el trueno de los cascos. Los traidores emergieron de la bruma como sombras vivientes, sus siluetas recortadas contra las paredes rocosas de los cañones, ojos amarillos brillando con traición. Kael cabalgaba al frente, su figura corpulenta envuelta en pieles oscuras, una espada curva en la mano que reflejaba la luz gris del amanecer. Su rostro, marcado por una cicatriz fresca en la frente, se torció en una mueca de desprecio al ver a Thorn y la renegada unidos. «Has caído, rey», rugió, su voz un eco que rebotó en las rocas como un desafío ancestral. «Una omega rota te ha envenenado la sangre. Luparia necesita un alfa verdadero, no un esclavo del deseo». Thorn desmontó con un salto felino, su corcel relinchando mientras Elara lo imitaba, arco en mano y el corazón martilleando como un tambor de guerra. El aire se cargó de almizcle salvaje, el olor metálico de la sangre, por derramarse mezclándose con el viento cortante. «Kael, tu lealtad era una ilusión», gruñó Thorn, su voz resonando con la autoridad de la sangre eterna, ojos verdes destellando con fulgor dorado. «Has traicionado no solo a mí, sino al lazo de la luna. Ella no es debilidad, es el fuego que purgará a traidores como tú». La batalla estalló como una avalancha. Colisiones de cuerpos peludos, garras rasgando cuero y carne, aullidos que perforaban el cielo nublado. Elara se movió con la gracia de una sombra, su arco cantando flechas que silbaban en el aire helado, derribando a un beta traidor que se abalanzaba sobre un guerrero leal. El frío mordía su piel expuesta bajo la capa, pero el tirón del lazo la impulsaba, una energía cálida que fluía de Thorn como un río de lava. Él luchaba en el centro, su espada danzando en arcos letales, cada golpe un rugido que hacía retroceder a los enemigos. Pero sus ojos la buscaban en la refriega, una conexión silenciosa que prometía protección y algo más profundo, un deseo que ardía incluso en el caos. Kael cargó contra Thorn, su espada chocando con la del rey, en una explosión de chispas que iluminó la nieve. Los dos alfas rodaron por el suelo, garras extendidas, colmillos al descubierto, en una lucha primal que hacía vibrar las rocas. Elara vio el momento en que Kael arañó el costado de Thorn, sangre roja tiñendo la escarcha como una flor prohibida. El pánico la invadió, un nudo en el pecho que no era solo miedo, sino un anhelo feroz por él. Corrió hacia ellos esquivando un zarpazo de un traidor y disparó una flecha que rozó el hombro de Kael, obligándolo a retroceder con un aullido de dolor. Thorn se levantó, jadeante, sangre goteando de su herida, pero su mirada se clavó en Elara con una intensidad que la dejó sin aliento. «¡Elara!», gritó, extendiendo una mano ensangrentada. Ella corrió a su lado, su cuerpo chocando contra el de él en un abrazo breve pero cargado, sus labios rozando su mejilla, en un beso impulsivo que sabía a sal y hierro. El lazo se tensó, un pulso compartido que infundió fuerza en sus venas, haciendo que sus sentidos
se agudizaran. Olores de traición, sonidos de huesos crujiendo, el calor de su piel contra la suya. Juntos enfrentaron a Kael. El traidor se incorporó, ojos amarillos inyectados en furia, pero el peso de su culpa lo hacía torpe. «Ella te ha destruido», escupió, lanzando un zarpazo hacia Elara. Thorn la apartó, recibiendo el golpe en el brazo, pero ella contraatacó con una flecha certera que perforó la pierna de Kael, derribándolo de rodillas en la nieve. Thorn se abalanzó, su garra presionando la garganta del traidor, el fulgor dorado en sus ojos prometiendo juicio. «Por Luparia, por el lazo que has roto», gruñó, y con un movimiento fluido, Kael cayó, su cuerpo inerte tiñendo la nieve de rojo. El silencio descendió como una capa, roto solo por los jadeos de los guerreros leales y el viento que susurraba en los cañones. Los traidores restantes huyeron hacia las cumbres, sus aullidos de derrota perdiéndose en la bruma. Thorn se giró hacia Elara, su rostro surcado por sangre y sudor, y la atrajo contra su pecho herido. El abrazo fue desesperado, sus manos enredándose en su cabello, labios encontrándose en un beso hambriento que borraba el dolor y el frío. Ella saboreó la sal de su sangre, el calor de su lengua explorando la suya, un reclamo que hacía que su cuerpo se arqueara contra él. Pechos presionados, caderas rozándose en un baile instintivo de victoria y deseo. «Has luchado como una alfa», murmuró él contra su boca, su aliento cálido enviando escalofríos por su espina dorsal. «Ningún hombre te hizo estremecer hasta ahora, pero yo te he hecho mía». Elara se apartó lo justo para mirarlo, sus ojos grises brillando con lágrimas no derramadas, un desafío suavizado por el lazo que ahora los unía como raíces en la tierra helada. «No soy tuya por conquista, Thorn», susurró, sus dedos trazando las heridas frescas en su pecho, un toque sensual que lo hizo gruñir bajo. «Soy tuya porque elegí este fuego, pero si me atas, te quemaré igual que a ellos». Él rió, un sonido grave y ronco que vibró en su pecho, y la besó de nuevo, profundo y posesivo, mientras la jauría aullaba en celebración alrededor. El amanecer rompía finalmente, tiñendo las montañas de oro pálido, disipando la niebla como un velo levantado. En las profundidades de Luparia, donde las antiguas runas de Eldoria susurraban de uniones eternas, el rey Alfa y su renegada se erguían juntos, su lazo forjado en batalla y pasión, un faro contra las sombras que aún acechaban. Los guerreros los rodearon, inclinando cabezas en sumisión, reconociendo en Elara no una omega rota, sino la compañera profetizada. Thorn la montó en su corcel, su cuerpo envolviéndola de nuevo en el camino de regreso a Yellowmont, donde las fortificaciones nevadas aguardaban con promesas de un futuro entrelazado. Bajo el cielo que se aclaraba, Elara sintió el temblor que él había prometido, no de miedo, sino de un deseo que la liberaba, un amor que ardía más brillante que la luna misma. En el reino de la sangre y la nieve, la chica renegada había encontrado su lugar no en cadenas, sino en los brazos de un rey que la hacía arder.